ตรัมกล่องยมกนะทลับสดับกระดูตามัจุยมกนะสมสูทาหัดไอ้มนุษย์ยิงเมียนตกจานมาแล้วตามมีวิธีนะดาจิ้งปีตกนูหัดไอ้บ้านมนุษย์ยิงเมียนตกมาแล้วเมียนแต่มนุษย์ดิสอบสัตว์ต้องออกนองไตรภพนั่งเอาแต่เมียนชีวิตเมียนตกอะประตูชีวิตนั่งจะตกนั่งถมองกลมโยลถังนั่นนี่เมียนตกยังนู่นเมียนตกยังอันนั่งโต้เองเลยปันเทศเปิดชีวิตเมียนตกมากระดกมาเนี่ยนั่งเมียนตกเมียนปัญหาเรื่องกลุ่นปันได้เดยังก็ทั้งขยมตกเชียงเกมไหมนั่งวิเคราะห์ตะจีกาบันไทม์ตกไอ้กลุ่นไอ้มาไทม์ติดประตูโดยทำมาเชียนเมียนเสียบสดายเหมือนไตรกาปัดได้น้ำเงินกองไตรประเทศเนี่ยทับปัดได้โกนเนี่ยทมถ้าขมิ้นเตะยังมันจานในเยธาจังกี้ยังเตะหนังนะพลืบเตะหนังไปมุ่นมาโยลข้อไปขมิ้นเนี่ยนะไปขมิ้นก็แบบเมียนโมโต้จีเอ็มหนังไม่เต้เนาะอ๋อจ้าตามมาบ่ายจะโมโต้บ้านกองมีกี้มวยจีโต้อ๋อจ้าไอ้เนี่ยขมิ้นตัวน่าจีตะกับใบจีกับกองกับจ้าอู้บ่มีลานนี่ต้องมันอ๋อจ้าอู้บ่มีเตะกระเบื้องเกินมันยังเนาะอ๋อจ้าอ๋อจ้ายังเนี่ยท้านะเฮ้ยมันอ๋อจ้าใส่แว่กระเบื้องเราตะกระเบื้องอับหม้อเราตะหม้อลานเราตะลานนั่งอ๋อจ้าหรือมันอ๋อยังเนี่ยเกิดนั่งมันใส่ระบอตังอ๋อไปกระดาษเช็ดตมเราคาโยมาปะทูปะทอยเพียบตานตังปนังตะมันใส่เต้มันไม่ได้หรือแบบจุดไหนดังวิ่งจนนะอู้บ่อันยืนจอบปะเดี๋ยวนี้บัดดงมันยังโอ้บ้านเจ้าองเล็บดังไหมเจ้าอ๋อจ้าเมื่อคืนกินยี่องเล็บปรับอาครุ่งจัดเยอะเมื่อคืนกินยี่เบาแพร่เนาะอ๋อจ้าชีวิตเกย์เนาะเนี่ยเบาแพร่นั่นไงดอกเรียนเจ้าเองเกย์ต้องคุณใส่ฟังมีเรื่องดอกใส่ปะบ้าเซ็งตัวตีเต่าคืนกินไว้ก้มอยู่ตัวปุ๊บโอ้โหอ๋อจ้าอ๋อจ้านั่งยืนทานเต้ไปปนเอาขมิ้นใส่อ๋อจ้าเต้ขนมลูกนี่หนุ่มอ๋อจ้าเมียนเต้นั่งไปขมิ้นเต้อ๋อเมียนหมอกนั่นซ้ำไปว่าทอดเทียนนี่เทียนนู้จริงตัวจริงนี่จริงนู้เลยเรื่องในยังตรากาเต้เราบอกแต่ได้แล้วยังเมื่อตามวีบอกยังเป็นตรากายนะเดี๋ยวพี่ไม่ยังตรากายไอ้แต่ตามวิลสายยังนู้ตามผมนุกใส่ตามเพลิดเต้ยังปูนใดเลยโอ้สบายนะนั่งอ้อจ้าบอกยังเล่นใบลกใบลอเล่นใส่ยังนั่งนั่งอ้อจ้าอดเวียมบ้านนี่ในมือนั่งตือLeicester Field เคยไม่ตัวปูนได้เลยยันนักเคยอันนั้นยืนเรื่องอันทับสบายแล้วเวลเล่นสบายแต่นะปิดไม่ดักโศกเชิงโจลตัวขนมได้จังนักปูนฟื้นเตะฟื้นไอ้ให้เล่นใบหลอกใบรอเธอเรียบกายกกาหมดสิทธิ์ไอ้ยันทับไปสบายแล้วเอาตัวเล่นจังเต้นเล่นเวลเล่นสบายแต่นะเรื่องแต่ได้แล้วไม่ก็เวลเล่นสบายแต่ถ้านั่งเรื่องจัดนั่งวิ่งไปเยี่ยจังมันดองไปทานนี่มันดองไปทานเนาะประทายมันตกก็ปนแต่ชีวิตนั้นจิตตกสลายเลยตัวโรสก็ไม่คงชีวิตนั้นยังท้าได้นั่งยังท้าได้เทปชีวิตนั้นเวตกสลายเลยจังไหนถ้าชีวิตนั้นอ้อจ้าไม่ท้าเท่าไหนเนี่ยท้าได้นั่งไงโดยรีบกายังมาเคยเกี่ยวรีบกาวเหมือนทุ่มตัวโจรมอ้อจ้ากันนะเฟซบุ๊กคลานั้นสาววูมาฮะอ๋อจ้าเป็นเจนเจนเนี่ยทุ่มกว่าโจรวมไอ้นั่งอ๋อจ้าใส่ทำไมไปขมิ้นนะปนไอ้นั่งอ๋อจ้ายังเด็ดท่านะอ๋อจ้าไอ้ประตูเปรียบจมวยเสร็จไทยนาในทีไล่อ๋อจ้ามาได้เรื่องปนนั่งกับไปกับปอกปนนั่งท่าอ๋อจ้ามาไปเปรียบมวยเนี่ยกรอนั่งจะท่าอ๋อจ้านั่งมาเปรียบมวยเนี่ยเมียนเกียงนั่งเมียนอ๋อจ้าใส่เพื่อนึกเลยจัดยังทาเดียดจังไอ้บ้านเชื่อดำใบชีวิตนั่งวิ่งเส้าควอลเวเมนต์แล้วเล่นเพื่อเรื่องบำเพ็ญตอนหาผู้ชีวิตนั่งไปตกเสียไปให้ตกมูลฮานาโนมิกาตกใส่คือตอนหาไอ้ดำใบเอาชีวิตนั่งกับออยเมนต์ตกเนี่ยสมโนติพิธาวิธีนะดำใบดาวเชิงวิตกนะอันเมื่อดาวตนาได้ตีมุ้ยเถิดดังกับนัดดังตกไอ้ชิบะถ้าชีวิตนั่งตกเสียไปขณะดังปนังทูนแต่จ้ะมีในยังปลัวมั้ยจัตตาก็ล้อได้อะไรนั่งท่าชีวิตนั่งเวียนจังไอ้ขณะท่าชีวิตนั่งเวียนจังไอ้ปนัง
khinh thu tới vậy bây giờ nó mất bàn chân khi ông mất bàn chân anh tục thả em tiền à bố bây chân ra vái chưa xua tham mất bàn chân thì bây viên chân chỉ vẫn nó viên chân tại mất bàn chân chỉ vẫn khi ông nó ta viên chân chỉ vẫn nó viên chân mất bàn cái cọ bọt chân tha năng viên chân mất bàn cái cọ bọt khi ông tha năng viên chân hay bây giờ vai vai ở tầng riệp rọp à small phần đang hỏi địch lời nâu tay có bọt tiệt thì chắc là nó vật thêm tục môi tiệt anh dân vật thêm ta dân thả hạt ấy bán chỉ vượt một đồ dân miền tục mà lè tục chờ mà lè thảo khi viên chờ đây tê viên tập bản năng chỉ vượt nó viên tập bản năng tục ấy khá là mới xảy nhất mà bây giờ là tục ấy khá là lâu toàn dây xảy ngày bị xả nó mà dây thả chỉ vượt nó người tục ấy khá là thần nát đăng tục o nó thập bộ phốt nó đăng tục o mình tâm dương của bạn dương dây năng tết thập bộ phốt đăng chiêng năng tết tả tục năng mạch phần dương phổ sẽ đạp bóng phía chờ nó chờ tàu như thế nè để cả tục từ chùa bóng vào thà năng ai phần năng cho ta thà cột đăng hạ tục năng hay bóng prạp tít nè tục năng vừa chơi dương đăng về một đòn phong dương cả tục nâu mơ lên Facebook cao ra dương cả tục nâu đầy lũa và put khai tục đòn đầu vang lên cả rốt trên bị vang cái nhé nè khai tục trên cái cứ vô ong thằng hai chẳng dưỡng miền tục vẫn đang đầu mơ mà lại cả đòn cả tục miền tên nè tục đòn cầm rật và put đang ngay cả bị môn nó à kì rom thoải mấy con lên sờ bài à kì lên plane mấy con lên sờ bài vô sợi nằm rập rồi mấy con lên sờ bài cả nữa nè dân họ ngay cả tục nó đào cho KTV cao đó nó tục phật bị dìa cao đó tục dân tục chăng á tục vân chăng á tại bộ tục của phật mình cao làm toàn từ tra nó tục là hốt đó sợ bài lên cao đó mong và nó đăng đó cầm rất nút bàn chinh bị tục cao tại bộ đăng và hai dân nó đăng thập ba phát xẻ ba phát xa đăng chăng á chinh bị tục ở cao đi phụ viên đâu vô là sợ bài không tục bởi chọn đa trên vì tục về tôi là khinh tục năng tục men hồ sợ bài lên khơi mỡ này bản trên vì tục các ưu tì hồ cả là mò mấy con là mò mẹ tại to là ai đâu vừa rule mấy con là mò mẹ tại to là ai đâu vừa rule nhớ là mò hôi là mò tại ai đâu vừa rule miền mê đâu kịp chia ba lời bắt đầu chia ba lời vì pro ai bị miền anh thì xong bỏ về cứ ai vừa rule thế đấy ấp sốc phật xẻ tới với bài nhé vì mình à sập bài nó không tục năng chẳng vì mình à sốc nó không là mò năng vì chẳng ạ tôi là một đứa mà nét lên trong bàn sưu bị là mò năng tiệt chẳng à là mò vì chip chip với bà hay à ai tôi với sưu có với sưu men hay mình men thả ọt sưu đấy ai sưu men đó thằng nằm là mò cứ y đầy bài năng với sưu đó năng tôi là một đứa năng lên cho chỉ mỗi năng à ai năng tiệt ban chinh bị tục năng bàn rồi thằng em cầm chặt mề rộp năng chính đó mề rộp ở ai đài tái với sọc đôi mình chạm bạch ai ấy dương hoàng ấy chinh với mình rối cho xa ấy đôi xa dương khơi tô tần là mò tay dương mình khơi tô này cả ai hoàng ấy năng ạ đại chỉ vật dương năng tục na dương khơi tài về tục mà năng pe đối với là mò và mạ trom có phần tay dương cho chất chỉ mùi năng pe ai sruol chẳng dương miền miền trong chia ba lấy mò mò tử mò bạ men ai tôi xuôi ta cá tôi cá tôi phật sẽ đau lên sợ bài ta cái nhé à, phật ra đau lên như này đau lên như nào đó anh nói đôi mà đừng ai làm mò chẳng về men tu làm mò nó chỉ ba nhà hai chừng này thôi mày cứ tu à chọp chỉ môi nó ngả làm mò xuôi nó ngả chọp chỉ môi nó ngả xuôi nó hai bán chỉ bằng to ôi làm mò nó nơi to tiệt đôi dân sờ bái nâng chuột toàn nâng bài sờ bái nâng sờ sờ toàn nâng chê phân thiết với bên hướng chê hướng bài hướng ấy cứ dân chua chặt dân chuột nâng ngập bài chuột nâng ấy biết từ và cả ở cả túc nó về bài chuột nâng sờ sờ nâng ấy biết từ cả túc về kề chê thấy nhé chẳng sờ động máu xịt đầy túc cả bị toàn ha cả bị chuột cả bị lô phép cả bị chuột nên là đòi lên chóp bởi vì lên cả tục hướng xây cả đời anh được được lại video sai toàn chẳng ạ bây giờ ở khoan mình từng không trong ban bị sao sao bị kê thì nó bị kê chê dường nó bị kê bạc dường cả tục ạ
thật ớt phong là nâng hướng bỏ kế nâng sơ sáu cái rừng bỏ kế và áp cái rừng bỏ kế cái chế cái rừng bỏ kế mình cả tục chứ mơ nâng nâng ấy ớt ấy phân tay đọc bê kì thạ ôi dây sẽ ý chân dây phơ phơ dây mình đăng các bạn của tôi ấy ná mơ khởi nó tăng on chật à thật với mình rừng on chật bố kê tha thì on chật bố dương mình chọn ôi kê tha à mình chọn chỉ chọn môi tiệt dương chọn bàn xây mà chùm nua chọn mình ôi kê tha nấu tờ rừng chọn tờ đài nấu tờ rừng chọn tờ đài đọ tờ chọn trên máu mình xây dây tớ xong cu hai bộ kê chọn dây chấn và không chặt cọt chọn dây chấn ở cặp trên máu cái thu ấy thu ấy, thu tại vì dân chọn cài prai sát thành lập hiệp nắng nổ cả tục phim trò rô rương à anh mất cha anh tự bà lại hãy nha vậy thầm thầu bơ anh chẳng á nè cả tôi chưa đương chưa đào phải nè thao mà vô vô mà ọt to ọt vậy lo cọt hot cọt được bật một tuần nào mà vừa thà tiếp có thà tao mình dạy vào nâng rừng bọc cọt cọt chọn thà rừng kỳ thà rừng bọc kỳ tại rương dương tê trâu kịch dạng nà được về đây kỳ tha kỳ sao sao nâng nâng chẳng sở rộp mô vinh túc đòi thông mà chuyện nâng miền hời ca sắc xa bà rô mạch trà dạ thôn ý cứ đâm bay cùng nọt nâng túc nâng ai đăng thật vì túc mên đôi bệnh bà dô thay à là mò nâng vì chì mê rô mên à là anh ai xưa luôn cùng chuộp tại chuộp nâng à nâng là mò nâng mình chia tê à là mơ tầm mục cát môn chăng à môn cát tầm môi à đại dương về về lập bước á chứ tập cái khai à mục văn lo nó cái cho cái lăng mục lăng khmô mà thọp đó cả dụ của má nó mục mơ mà bán lông lông là tuột pin năng quá để sao ấy nhích chỗ nhích là đại dương về ở xa trường ca miền virus miền ấy nó miền ban clean đôi pet cái nhích nè ở tê dương liêng đại dương liêng ở xa tiệt dù mà nhịp tới à mê rốt bị chlong tam rôn nó chết thật kê nè nà mục mô nó phía chán cứ lùm mọt đáy nâng mò à đáy nâng đông xìm khai tạo viêm xa chăm ô viết tam tần áo viêm là hốt đau viêm lăng ba lăng ấy tức dừng về nâng chẳng nhịp chính cùng ôi viết chôm xa chôm ấy tức vì át chlong tần áo tí vô xùm lây đã có lấy chú được xa cùng ôi viết chlong mê rốt chăm viết tung về ấy chẳng thật kê nhé trom thần tích ọt khmô rẻ mộ nó bân hay đấy bạn mục chia là đầy vào lớp bự hàm mấy cùng sẽ đạp đây với hiện lớp chip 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 kẻ vì la không mô tam nè nè ở lớp mai tiền chỉ vật miền tục đôi khi đang mạnh về về tỉnh ở thà sai bàn dây cho lòng sâm to lên lên được khăn à dây tha mấy bạn chỉ vật mà nuôi nông miền tục mấy thì mỗi mà tham miền chỉ vật tầm mà nuôi sạch có tục đại vì mấy mà tập kết thà ô bị đôi sạch chả biết xuống nó hao tận na hao rồi rồi dương khởi khả năng khởi là xuống là về hà ở ban nào bà xoay rồi chấm này bảo với dương là khởi mất chư tích ngọc bà đấy miền nè miền miền bài cọ nè tục gì tục bảo với khởi nhé vì trâu ta hao chứ vì miền hương sợ bài sẽ biết đấy vì trâu ta hao chứ ngay hào nó hào mình hào sờ bài đôi dương cứt đấy nè dương nè cứt dương thao về hào sờ bài bàn tay vía có phong tập hay ớt ấy xí nó nâng này cả tục mở tất cả tục cha na tam nó ngô sạch tăng ngọt sạch tất cả tục mềm bàn tay đã về dương đang thả chỉ vẫn đang tục mềm hay à đang rồi lâu trên khơi khai tại vừa rồi chỉ vẫn đang thả mình chỉ tục tế về đâu tập bài anh trai vì mình sưu đai nó nắng anh đang dư bọc cát chỉ khuyên anh ấy chồn này khuyên anh ấy chồn này đôi là mót nó mót mót tới anh ấy tới sườn mót mót tới anh ấy tới sườn bạ chất tới anh phật xẻ tới sườn bài bạ tới anh lang rom tới sườn bài bạ tới anh chụp KTV tới sườn bài thế này anh đang ai nấu nóng ai miền tây nào đây KTV nào thoải mái chứ tha tam kế khơi cái tha KTV KTV mình đang xây đó đừng bùng đàn kịch vừa ấy khá nữa, xong tôi chia sẻ một đại châu lấy tiền, xong phải lưu cái tha đây, à, bàn to tít, bậc guru chào thì ca vật na có cỏ,
สุวรรณปัญญาซอยบุตรีครูกันนะมันบานเรียนตอไปลูกครูเต้แต่บานสดับจึงยึกยับได้ลูกครูสมได้แทนตั้งบานจะไม่ครูจะเรียนรอไปจูนใหญ่ตาสดับสมจากครูตกช่วงกันนะจีสะพองได้จะสาสาทุเต้นนั่งไงไอ้เราโอ้เมนเทนนั่งตกประสมาสัมปุจิครูช่วงกันนะนั่งกันนะโดยจะสะบองไอ้จังตะบานไอ้กุมเจ้าปองไอ้กูจะได้ทลายอันโมตเนียพ้องได้กันนะมันต่อมันเตอร์จมูกนั่งมันนึกปองโยแต่โถโยตุบสับสายนะบ่จัดมันตะเล็ดเฟินจำการได้เต้นปตอตุติดกันวิสาลครูกนาเมียนสมนุตายังตรปราเปียมวยนะรอบบ้านโลกหรือดะบาดโลกเปียในยัยสามัญยังปรามวยนะกับบ้านน่ะนั่นเป็นจีเพซานในยัยเพซานในยัยอดไอเพื่อสาสสเซอันนั้นยังถัดดาบาดจังเตอร์ผู้หยบได้ตัดดาบของบาดดอรอบนู้ยังปราเพื่อสาในเย่อย่างนั้นอ่ะอะไรชมูนิดดักสอขังเลือบบาดได้เหมือนมวยปันเซชราอันเมาคิมกันนะสอนนอมสอนฮะจงกันนะมาสอนได้อ่อนเมื่อสระเมื่อไหร่สมนุ่มมุ้ยจังสัวคือเท่าปุลจุมบันบาจิเปล่ะปุ่มะบานบบูลตะวัดดะบันหายนึ่งประเกณฑ์จังหันโลกสระแต่จงกันนะบานเคยเนี่ยสกอร์เนี่ยมันเนี่ยกอดรีบจังหันประเกณฑ์โลกโดยธรรมดามุนหนึ่งประเกณฑ์จึงหันตัวโลกตัวโลกกอดกับบ้านรุมเละมหบาหาตังอ้อหนึ่งหมกดักจานตัวโต๊ดตัวทวายเปรียบปุดหายมหบาหาตังอ้อหนึ่งกุจีจมแอบฉงอถัดไปอาจยกมหบได้จีจมแอบตัวทวายเปรียบบานได้หรือเต๋อบ่ตามกายจะดังเช่นวันนะกึศทากูแต่ดังไว้จีพลายเชอสไอ้กับบ้านนี่บ่ยังจังทวายมันจะไปหาผู้พลายเชื่อกับบ่องอัดชันจุ่มแอมกับบ่องอัดชันฝั่งแอมกับบ่องอัดชันด่าปนานเอาปนังยังเขินมันโตไอ้ที่อัดโตเขาไอ้ที่ด่าก็ด่าเต้มันด่าก็ให้เต้อไอ้ที่ปนัดทายยังโกงจัดทัดโดยบ่องโกงเนาจังเต้ยังทวายจังเต้ปนัดเทิดปนบ่องเมียนบ้านชันสไอ้ก็อัดทูบเดียงอดนึงก็อดเตียนนึงก็บอกว่าพักแกนึงก็บอกเขมรตะตูเลยได้ฝันวิจิตรจัดบ่อเยอะไงมิสซิสไนซูปีสมนัวมุ้ยบอร์มาตะทูเมียนบุ้นจัดเจตสักรูปดับเปลี่ยนให้ดับไว้ลงจากรูปปังเรียนเจตสักมุ้นโดยสารเจ้าในน้องยูทูบนั่งทำไมปริญจัดปริญจัดเฮยจัดนั่งกระโปรงปริญเฟอร์จีบิตโอมดอมบอมดอมมุ้ยจีจัดได้บ่ปริญจัดเตี้ยวิจวนคณียังนะยังมาไปปริญมาจะแต่เอาโจตัวมายูทูบมือไม่เรียนจัดนั่งประดาประดาเมาโนไปเลยจอบจีตสักเรียนไปโจมุ้ยจัดนั่งแต่มาดองปนนั้นบ่สันจีมันมือจัดนั่งไอ้เจ้าเตี้ยไปโจคณียังแบบเออแล้วคนเพกบ่ทำไมนั่งก่อเมียนได้มีมีเรียนจัดมีมีเรียนจัดนังได้จัดในเลพเฮกไอจัดในเลเปียทวิดีโอวิดีโอเอ็มีนับอัลบั้มอะอัลบั้มมกรอมติดมาถ้ามีเรียนอาบิทอมทำไมจัดบอร์มันนั่งนั่งดอลเล็กสายสับสามบุญสายสับนะในของยูทูบก็ในของเพลย์ลิสต์นั่งได้ของตารางชั่วโมงนั่งมุ่ยติดคือมุสาวีติ้คือการในยุคของเขาเจ้าบ้านเนี่ยในปนเสเรื่องหรือจำเรียงตามการสมัยสมัย
đàn mình mến chỉ rương bất đại bàn cả láng ta chặt chỉ cá mũ xa đại rửa tề nên người ta tầm mê bầm non có họ à nắng ấy cả đôi bịa tha của họ nó bị đòi bịa sầm đấy đòi cài bị cá đòi ca sờ xế ấy cả đòi đòi bị lơ bị cá bận nó văn học là tiếp mình có họ phần là còn là vô bịa tha sờ lanh ôn na bể đồn sưng ta bỏ cô lôi tông á anh ấy cần là mình chạy bị cái đây sờ lanh nhưng mà mình đừng có họ mà mình sờ lanh men chẳng phần là bây giờ gì bị bận bị lơ hà nắng phần thành phố mình lơ ấy thế còn lột miền tây ôn mới bất chất cả nạn đang về chẳng mơ tôi về chăng mền miền ta ôn kéo bị ôn nó mình cào vẫn là ọt ôn nó men mùi tiền lỡ vẫn là bờ lơ bị ca bật rương nâng vì mình bật tê đôi chìa bọt bọt rương ấy mùi dân sơ xê tới dân bờ lơ cho bờ lơ láng ở nâng có ai à, rứ có mặt đáy của họ côn thà côn lệp thân nằm này tớ và ai tại tam bất thân nằm nốt lộ vinh anh nâng có hỏi chúng ta thay vì mình là vinh đó mình là vinh khăn đó là vinh là môm thế chúng nó là của họ nữa riêng vì ông sạc hạ bọt được đăng ấy nè tìm môi ạ tạ thang vật thọ mình bật tìm bì vị sang về tình nạ chật tăng kết nâng bố là khó bì ạ ca bật nâng tìm bấy ta chơi về nhúc dìa mốp chơi dìa bồ hay đó mùi tiết ta xạ bà rạt à, tạ tạ tha vị chiên ở nàng nhàng này đã thấy nó phải đăng cho ba nó sự đầy nàng cô nó chưa có đói mình chưa có đói nên khá lục khai lục lục của họ lục ta ấy thế thế cũng chưa cái nào của họ lên nhỉ lục khai đại sơn lục mến này mến hướng cái chưa ớt này cái mình chưa cái này ao từ dây pịa nâng cái yul xịt cái đấy thầy dừng dây thả mạch phần đại bờ sân của họ chứ cái ở chơi ong lê thì dừng từ dây ong lê của họ cái đáp với ớt yul ở đại thế năng của cái ớt yul không cái đó chỉ với chơi tôi chỉ đặt tham đà à sập hẹ sọc mền nâng còn là chung ngọt đáy chẳng mạch bàn lục rụ đăng kê à, thị ví còn là mình đăng cho bà phòng là ngay lưu thật kì dây bà áp khá nếu nó khơi kì chê cái này cái đó quá ảnh đi chỗ kê thị ví quá ảnh đi chê đã rụp đã ấy nhẹ nhạy bình nâng đó mà có thà chẳng tao có sầm mây khơi anh thà và cả lại tao lên tao sập bài mền phạc mền xì ấy chẳng á tao vẫn đang vô thầm vẫn đang ở lớp vì đang ở đăng chmua mẹ cho vì mai dưỡng miền chmua thầm ở dưỡng nâng thầm ở cài ở miền em hai này cài miền thầm ở cài thầm ở cài miền thầy ta mùi na trâu nâng bộ bút ta chùm non bộ bút miền tế ọt miền ê xe máy bộ bút ọt miền đi cài ọt miền ấy miền tầm mùi miền bài mà đong bê là tê bột tọt bầm bài chứ bầm bài xong từ xin pram rồi ông xin nâng phần miên tầm mà kia mà man chân em nâng mình đo chân em bó mà dạ clay là mồm về từ tập bằng bài cầu về nâng phụ bạch chỉ bột nâng đại bù từ bông đầm bàn sắc xa thôi vì này ấy chán chưa tê và toạt thì chẳng từ tam tê và toạt rồi phần là bàn sợi bột một liên lục từ vừa rồi thôi từ lọc bằng vinh ó có ó vì nâng máu ăn miên này ở miền này cay miền này cứ tha sợ bỏ bỏ bột nước miền tẩm muối cứ bị khọ xa mà này nó và sợ ba sợi cay nó khọ vì còn này phần là tư chỉ crom này crom nó nâng từ xa từ cay vô khọ khnì vô khọ khnì cứ thành này mình là o trong một cao đây muối tiêu là o chuyện nâng này giống này hay có một can to này tôi phải che tập cao tư cứ hai đấy bàn một cao chén tham mau vì trẻ chọn lời khuyên nữa ngay anh em cá đấy anh thưa trẻ là o chiêng vẫn tay bờ sen là thưa ta tam thô vì nay vừa bút khmien mà hai cái khmien thom mà yết khmien zen khmien thom mà cài giấy tê còn biết này nâng nâng bạc can đó à bạc can này cái nó hướng bạc can đó giống anh tham từ lọp từ vinh ơi từ lọp vừa từ rừng đào mới cả tham bạc can cái lại
sắc xa môi nông mình đi rọt nâng à tịch à đất bà thiên mà tì thơm cá lúc gọt hào tù xù xù đồng vọt bà tì đầy cả nâng gọt xù thà mơ đi côn phơ tam nè nè krom nè chùm xù krom chẳng gọt thà tam krom nè tam krom lục rù kia bột xù vuông rồi có krom lục rù xong bằng thường à, hay nì cài ấy thầm giật rồi còn hai cài nha chân nhôm xua xua rồi nuôi lại mình cao đâu mà thoải miên giật miên cài ấy đấy miên kru kẹ miên kru xong một thứ này đấy có tiệt tộc mà có thắt thở ơi tập ở bã dây chớn á, còn dây tọt cọt á, mà nó xiêm á, còn nó mất mót, mót nó mất vườn dây là hột chẳng. Nhưng ở mà nhất mà dây, mà tha nhôm, ôi tha chẳng tha mấy cát. Bờ thơ bộ ọt đôi kê mê nè, mà không riêng tam bộ bột nè. Vì này mạch thô mẹ mà không riêng mà không thơ tam mà chẳng, hay thơ tam kế mà không bộ bột nè. Tôi có thể thở ra bà thế ớt bà thế mấy mân mân bà thở ớt bà mến thở ta mà bút bạch mên đi cái ta mùi à, thầm mà thật phơ tam lục rùa kẹ bút dù vông mấy quát mà tục cái rù vô sơ đạp quát thầm mà phơ tam quát chăng ớt mà chào bà rà bà rà bù quát mến bà nè cú xong một thứ nữa chăng này men bia nè phải tham tục chỉ cù chỉ riêng chỉ bòn phải tham thọp sạp từng pì nè cú xong một thứ là tham sạp cù kẹp đợt bột xuống là tham sạp này nè hay mua lại để tham thà tham mình men chỉ cầm nà muối tí mùi phơi tao lột phơi ọt đối với một khối chmua kề đấy vô chmua phơi chỉ sợ bỏ quạt phơi tam cầm quạt dương miền đại tụ bạch chùm chùm bạch chùm thầy dương đã xa khai nó ăn phong tại sao đáp ai nên ai có đáp đây ở tình dây thua bà ruột mà sao đáp ai thì ô bà chia thầm à bùm buông cả bùa xa mà nế lúc bạp chứ bác nó bụt thang xa năng kê cha mỹ thế mên ở vô lục chứ xa năng kê cha mỹ thế bụt chứ tì bưng bụt chứ tì rửa lực thôi chỉ ti được lực, vừa xong chỉ ti được lực đó, men ao vô lục xong bay lục nè, bấm bút có lùm ao vô lục chỉ ti được lực đó, hay là mà ao tham ăn tôi vô nè đi vô nè nuốt cá nào vô á, chẳng chăm bạch thôi cái này tham ấy đấy, ấy tôi phơi tam ấy cho, nó phải còn cá năng đầu nòng cọt nó miền bay đỏ mà tu mà chỗ nổ phơi tam nó, chẳng mà cái này năng đã cái này cá năng bột sa sầm đồn rồi nó đã thầm đồ sạc xà hay mình tăng luôn này là o sạch thế không biết này cái này mình đồ sạc xà bột sạc xà vẫn đang dừng riêng là hột ngày nâng phơ vẫn đang dừng cực thật là o ngày khỏi khơi nhà mình là o dừng đô tiết update là hột hay có comment tăng thật luôn ấy nè là o chiên kê cái lãnh thô bên đấy ớt ớt tha chẳng tiết đã cái lãnh sạc xà là nà mà trong sạc xà trong màu phía sau trong màu riêng ngọt nè vừa dưỡng vừa lo chiên kế về bây giờ hoàn bát đấy vừa thàn đầu thì vừa thoát chốn đấy mình toàn lo đấy cực chắc anh đang rước đào một cái để tham gia bạc cả mình đi rót từ bồn để sầm nô su tham miên thầm yết cái việc bợ đội mạnh đội cái thắng thầm yết cái thủ can lôi thủ ai na này chẳng chứ tham gia pimon mà can mấy bà lôi mà chụp can ở tham tha thầm mà cái thứ với lãnh tao bà này bất kỳ sum quan tàn chẳng thành phản cái càn lội thầm nhất ắt càn lội cho lỡ tham ác ruộng chỉ vua đôi hai nơi cài vẫn mà ắt càn lội à thầm nhất tha ắt càn lội có vấn đề ruộng chỉ vua khó tham à ôi tham tha tam nà kì chẳng nhôm đã mấy đã tha tham hai nơi cài có tha tha nhất tha nhôm đã tha tham ác tha luôn ai bên chính ôi ta tha luôn ai hai nơi cài đôi có thầm nhất nó đôi đức nằm bong ôm nông tiền năng chạy đầy kề mò đọt mày âu chứ mày âu ôi tẩm mũi ở ruộng ruộng khnề nông tiền năng ấy chạy thọt bạt khnề chua khnề bên năng miền nào rắm ấy thắc miền nào rắm dễ thắc luôn ai thầm ở cai được còn thầm ở yết được còn đi cai say mũi tiết còn không biết này ăn mết này
mà cái trong rô rương mà đó là tham bạc cái cài tham mây tôi là thọ đấy cái này mình thấy trong bạc cái cài xây đấy và khả năng mình đôi kế cái chặt lại cái cài xây kế nè chặt nó dương mình cắt chặt đấy ọt phong khả năng vì nay vừa put mạch dương riêng mất dương thưa bán khác có thưa tức là thưa mà bán có ọt được cái này chẳng tức mình xây và dương khả năng thưa tham thô vì nay tham bạc cái cài tham mấy tôi cũng tịch vì nay đang chào chẳng còn tha nữa nè can cá rồi ọt chế đăng việc cứu thân nạ đòm được lõ à, hình con phở sưu bì gò rè nói là mà thà chạy bạc mà dùm nô bà hình con bà nó bàn bạc đừng xua ấy khác nhưng mà nè mình chú bác trong vì này chạy à tình yêu tiến đòi à cà rạ bàm khăn ông nú vì mô hạ mô là chật bị đường chánh hay là với vì mô hạ chình mình vì mô hạ chình vì mô hạ mô là chật chình cái mô hạ cả cổ bạc sà mô hạ để cả cổ bạc sà là chết cứ mô hạ chết thật sắc vì hạ vì mô hạ mô là chặt chánh cứ tua chất đại miên mô hạ chỉ mồ chẳng bây giờ hao hao ở bà hao mà ở lòng này chẳng tô xạ tử tế cứ tua chỉ tử sắc tô xạ mô là chất chỉ tua chất đại miên tô xạ chỉ mồ lô phệ tử tế cứ tua lô phệ chỉ tử sắc lô phệ mô là chất cứ chất đại miên lô phệ chỉ mồ mô hạ tử tế cứ chỉ tua chỉ tử sắc để cả cục ai có sao chất đại nó pí bây giờ hạ thầm mô hạ mô là chất miên tập pí đúng thế nhé mô hạ chất sắc cả cục tiền đập bí mô hạ mô chất tập bí đường thế rủ ấy nó khăn ông nó khăn ông mô hạ mô là chất tì mũi miên vị trẻ cái chá nó chỉ thùm khả năng chỉ cả song say ở đại sản ạch ọt ôi xùm rách cho thôi cam ấy mũi ở đại tỷ nó bê đề mô hạ mô là chất tật tê cá đó để ọt miên bọt ở miên lâu phẹ tô xã mùi tiết ốt thạch chạm sao mà để ốt thạch chạm nó đào tu thông khởi là vơ ở bên thơi thì ở bên phơi chỉ cầm ấy tôi đại sao lại cả đây sầm lại tôi đại sao được sầm láp vừa tôi miền tô sạ thấy nhé sầm láp miền tu tô sạ nồng nặng tầng nông tô sạ miền mẫu hạ nồng nặng đài đây này à, lúa vừa tôi miền lộp hẹ dòng bàn vẫn miền mẫu hạ nồng nặng đài mô hạ chân sắc á nó nặng đài hãy bảo lùi cầm tay cháu bên tô sạ lùi đột tẹt kì cháu mình chọn bán ấy, lùi bằng plan kì cả mấy chân đấy là mình lộp hẹ chọp chụp bẹ đang sầm rõ kì chẳng tờ phật xá với tôi là chọp chụp bẹ ruột chiệt chẳng tờ tu lộp hẹ nó không nâng tu lộp hẹ chân sắc đó tu nó không mô hạ mô là chật nâng đai với mình ai sầm rách chì cam mà bọt bán mình ai ở đắt chì cam mà bọt nâng bán đời xá với ở mình vọt tầm mình lộp hẹ tô sạ nó không nâng vì men tại mô hạ tại anh hay việc hạ cá thì muối vì chạy cái chá thì muối ô thì chạy nhé vì cái khác là song say mình đại sai đò mình đại sai biết thôi ấy cả ắt sầm rách tôi chưa thôi ấy cả thì đò lơ vơ cũng đang thôi ấy cả chẳng ai bàn chuyện vì chạy nè vì nó men đây thằng vì mình ai men sầm mặt tập hiệp ở đại ca mà bỏ tề mô hạ một trận nè vận tải bảo vệ cả chỉ muối nâng à có sao chất đọc đúng ai đạch à chỉ bây giờ đạch chẳng mang bê đề dân sạc xa tới được bà nà thì bát đạch đời hẹt bà mán tu ong hẹt thua đời chỉ hẹt đời đạch bà nà thì bát mình hẹt mát nhưng khi thì mình phí cứ mô hạ hẹt nâng tô lô phẹ hẹt tô xạ hẹt xùm lạp tu xùm lạp nâng đời xa hẹt phí nông vì xạ ca khá nìa tô xạ hẹt nâng mô hạ xạ ca khá hẹt nâng thông năng hay đó từ sầm lạp kế ai đặt được hạt bảy lùi trong sầm lạp kế đặt được hạt bảy cứ lô phe hạt tô xạ hạt mò hạt hạt đồng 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 chia tu chia tơ sắc chia tu chia tơ sắc vấn đề về cả mà đón bàn tập pì bờ lùi chọn bán mò hạt đồng lô phe xạ cả kia cả làng bờ lùi bấm plan kế mò hạt đồng tô xạ chia tơ sắc năng việc xạ cả kia đồng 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 nhé ba giờ riêng chẳng tới đăng ba mỏng. Bản tay đọc bê
โมหะมูลจิตเวมันมีอำนาจទៅប្រតិបត្តិកម្មបត់សម្រាប់កັບឆក់ប្លន់ហ្នឹងព្រោះមោហៈនៅពេលហ្នឹងវាអត់បានសហការជាមួយលោភៈទោសៈអញ្ចឹងវាអត់កម្លាំង តែវាមានកម្លាំងនៅពេលដែលវាកើតជាមួយនឹងលោភៈមូលចិត្តនិងទោសៈមូលចិត្តហ្នឹង នឹងសំណួរជាបន្តវងចមករាលោកជាគ្រូពន្យល់ពីធម្មជាតិការពិតស្ដាប់មិនណាយហ្នឹងហើយសាធុគុណឋានសោធាវ ខ្ញុំកណាបានយកពាក្យអប់រំរឿងស្រោចទឹកនិងចងដៃរបស់ក្រហមជារបស់ចាស់គ្រូដើម្បីអប់រំដល់ញាតិញោមសមាទានសិលទី ដល់ពេលលោកយល់ចឹងមួយមួយងាយណាដល់ពេលលោកយល់ចឹងមួយទៅអប់រំឲ្យគេដើរផ្លូវត្រូវឲ្យលះបង់ជំនឿផ្ដេសផ្ដាសងាយទេអឺអញ្ចេះទៀតអានឹងយើងត្រង់ពេកយើងមិនតន់យកបេះដូងគាត់បានណាអញ្ចឹងយើងត្រូវពយល់ពីកម្មផលសិនទៅបើយើងនៅនឹងកំតន់អាត្រង់ពេកអឺដូចចាស់និយាយថាផ្លូវវិកំបោះបង់ផ្លូវត្រង់កំដោង ផ្លូវវិកំបោះបងមិនមែនវិជវេកុហកបោកប្រែបំណងរបស់យើងជាងចង់ឲ្យគាត់យល់ត្រូវចង់ឲ្យគាត់ឈប់ជឿរបស់ខាងក្រៅឲ្យគាត់មានខ្លួនឯងជាទីពឹងឲ្យមានបញ្ញាណាធាតុពិតហ្នឹងការពិតរបស់យើងយើងចង់ឲ្យគាត់លះបង់អាជំនឿខុសហ្នឹងហ្នឹងអាហ្នឹងគោលដៅត្រង់របស់យើងប៉ុន្តែយើងមិនអាចទៅត្រង់ពេកបានទេត្រូវប្រើពេលវេលា ពន្យល់ឲ្យគាត់យល់ស្អីកម្មស្អីផលអញ្ចឹងណាពន្យល់សិនបង្កើនទំនាក់ទំនងគុំស្ដីបន្ទោសច្រើននៅយើងមិនចូលចិត្តឲ្យស្ដីបន្ទោសច្រើនឯមែនតើអ្នកស្ដីបន្ទោសបានវាទោះលើយើងមានគុណសម្បត្តិច្រើនមានគុណលើគេច្រើនអានឹងស្ដីទៅគេមិនសូវខឹងប៉ុន្តែយើងមិនតាន់បានមានធ្វើស្អីល្អលើគេច្រើនឯយើងស្ដីបន្ទោសម៉ាំងម៉ាំងម៉ាំងអានឹង គេថាមិនមែនអូអញមិនម៉ែអញនឹងចឹងចឹងតាមតណើតែតាមតណើម្ដងតិចម្ដងតិចបើយើងជាមេអ្នកដឹកនាំនៅទីហ្នឹងតែម្ដងវាងាយជាងតែបើយើងត្រឹមតែជាសមាជិកធម្មតាជាសាមណេរជាវិខខធម្មតាទេហើយមិនបានសហការជាមួយនឹងចៅអធិការឬក៏អាចារ្យបានល្អទៀត អានឹងយើងអាចទៅជាជនរងគ្រោះវិញអញ្ចឹងខ្ញុំកណាមើលទៅកណាស្មានថាព្រះអង្គហ្នឹងមិនមែនជាចារតិកាជាអ្នកដឹកនាំនៅនឹងឯងអាចក្រាន់តែជាសមាជិកសង្ឃធម្មតាដែលឡើងអប់រំពយល់ទៅស្រាប់តែគេលែងឲ្យពយល់ទៀតនេះទីបំផុតនៅនឹងវត្តគឺឈប់ឲ្យកណាឡើងអប់រំហើយ អញ្ចឹងមានន័យថាព្រះអង្គមិនមានសិទ្ធធំនៅក្នុងនឹងទេអញ្ចឹងបើមិនមានសិទ្ធធំទេព្រះអង្គអាចត្រឹមតែពយល់ហេតុផលធម្មតាសិនហើយបើអាចមានទំនាក់ទំនងល្អជាមួយនឹងចារតិកាហើយជាមួយអាចារ្យពយល់និយាយរួមទៅឲ្យត្រូវគ្នាទៅជាមួយព្រះអង្គគ្រូចារតិកាហើយនឹងអាចារ្យទៅប៉ុណ្ណឹងតែមានន័យថាចរចាមនុស្សតែពីរអ្នកនឹងត្រូវព្រះអង្គអាចទៅហើយ ប៉ុន្តែបើមិនអាចចរចាត្រូវជាមួយនឹងចារតិកាហើយនឹងអាចារ្យទេពិបាកបន្តិចមិនបានបន្តិចពិបាកច្រើនទោះបីយើងនិយាយត្រូវគឺវាយតែមួយផាច់យើងនឹងអស់វិញដែរអស់ដែរនឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវដើរដឹងថាផ្លូវណាយើងត្រូវទៅដើម្បីជោគជ័យដើម្បីជោគជ័យព្រះអង្គទៅជាមួយចារតិកា
nâng mình tôi bật đau lột tế ai phơi dân ná mình tùm đẹp tùm nông là o chùm mùi lột lột đời dân xong ở ca nhưng mà nó xong bị vô bò đi sát bàn tê ấy ấy lột đó lột ăn ở nhà ảo nè ta lột ăn ở nhà ảo cần đập đáy nó không rương bò dân nè tại bờ ở nhà sắc mình bàn mau bị lột tế dân và bà tội tài năng bà ឥឡូវតនិចនាលិកាបានប្រាប់ថាអឺដល់ម៉ោងហើយនៅទីនេះម៉ោង11គត់ម៉ោងស្រុកខ្មែរចង្អុលថាម៉ោង8គត់ដែរថ្ងៃនេះមិនបន្តទៅទៀតទេប៉ុណ្ណឹងហើយថ្ងៃស្អែកនឹងជាថ្ងៃឆ្លងពុទ្ធសករាជបុណ្យឆ្លងពុទ្ធសករាជបុណ្យវិសាខបូជានៅនាវត្តមនីរតនារាមពោធិសាត់ក៏ប្រសង់គណៈកម្មការកំពុងមានញឹករៀបចំដែរឃើញក្បួនឃើញអីត្រូវទាំងហែស្អែកហ្នឹងហើយពេលយប់ខ្ញុំគណៈអាត្មានឹងផ្សាយផ្ទាល់ពីនេះទៅខ្លះចូលរួមដែរហើយចំណែកនៅវត្តសមណគោតមារាមកន្លែងអាត្មានៅនេះក៏នឹងប្រព្រឹត្តរយៈពេលខ្លីទេម៉ោងនៅទីនេះម៉ោង6ដល់ម៉ោង9យប់នឹងធ្វើតែ3ម៉ោងហ្នឹងហើយនឹងបញ្យលធរដែលពាក់ព័ន្ធនឹងព្រឹត្តិការណ៍ទាំង3ហ្នឹងនៅថ្ងៃស្អែកសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំកណាត្មាសូមនមស្ការលានិងចម្រើនពរលា